Nyob zoo, nyob zoo tav su tag nrho rau cov niam cov txiv thiab ib tsoom saib sawv daws na. Yog tam sim no ces kuv thiab kuv tus txiv tsev Tsis Nab Txiv na, thiab kuv nqa ib cev Paj thiab kuv ob tug ntxhais kawm ua plaub thiab Kab Zuag thiab Xais nkawd ib khub txij nkawm pem no. Peb tab tom npaj mus tos nkawd tus muam es niam nkauj ntsuab Paj Yeeb Ntsha los Nram Yees los na, ces peb tab tom sawv kev kiag ntawm kuv lub hab no mus tos nkawd na. Ces Kab Zuag tsis mus txog pem no. 2 moos no. Ces lawv yaj nyob Nram Yees los hmo no, los tam sim no 2 moos ces lawv txog ntua tim tshav nyab hoom Xeev Khuam hauv Phoo Xab Vam no na. Yog Tsis Nab Txiv wb tab tom npaj nrog Kab Zuag nkawd peb mus ke na, cov niam cov txiv cov phooj ywg na. Hnub no yog ib hnub uas zoo siab tshaj plaws li uas Kab Zuag thiab Xais nkawd tus muam los yog uas Paj Yeeb Ntsha los Nram Vias los, ces tag kis yuav ua plig rau Paj Yeeb Ntsha, ces hnub puav no noj peb caug tag ces Paj Yeeb Ntsha yuav mus rau teb chaws Amelikas, yuav mus xeem Nkauj Ntsuab na yom. Ces peb sib cog mus tos na, hnub no peb mus tos ces tag kis yuav ua plig, tag kis peb yuav mus koom Paj Yeeb Ntsha lub rooj plig nyob rau tim uas Paj Yeeb Ntsha niam thiab txiv tsev tim Phoo Xab Vam na yom. Hnub no yog hnub tim 9 lub 11 hli ntuj na. Peb mus ua ke na, tsam no 2 moos tshuav lawm. Xais, hnub no puas zoo siab li cas Xais? Hnub no kuj yog hnub zoo siab tshaj plaws na hais tias, yog hais peb tus muam no mas xam Nkauj Ntsuab ces lawv yeej coj mus nyob ib lub tsev zoo ces lawv yeej muaj ib tug neeg tuaj nyob zov, lawv yeej nrhiav zaub nrhiav mov rau noj tsis tau so na. Yog hais yus saib yus tus muam ces nkaus yus twb sab nrog lawm thiab na. Ces kuj yog hnub no peb kuj zoo siab tshaj plaws yuav npaj tos tus muam Paj Yeeb Ntsha thiab, ces hnub no nws kuj los nrog cov phooj ywg thab cas lawm na. Ces los tos kom txog tag tsev thiab kom pom ntsej pom muag thiab kuj ntev kawg peb tau sib ntsib lawm thiab na. Nej cov phooj ywg los kuj saib nrog peb mus saib thiab nrog peb mus tos thiab na. Es vam thiab cia siab hais tias tag kis yuav ua ib lub nkas party rau peb tus muam thiab rau cov phooj cov ywg tuaj koom thiab na. Nej cov nyob deb nyob ze los ho hais tsis txog nej los nej kom sib tuaj koom thiab na, es txhob xav li cas rau peb ho ua noj ntawd ho caw tsis txog rau nej thiab os. Noj ntawd tsis txog los hnov ces kav tsij tuaj na. Hnub no ces kuj hnov tau tias zoo siab kawg uas tau mus ntsib tus muam thiab los yog tab nas tias wb twb nrog neb zoo siab txog twg li os. Tsis mas, zoo siab kawg nkaus li, nej nrog peb mus na. Tsis cas li os. Nej nrog Kab Zuag ob tug no ces wb tau tias mus ces mus tsis los yeej zoo siab rau qhov tias twb mus tos na. Zoo siab tias nej twb nrog peb mus tos ces yog qhov zoo kawg. Kuj tsis paub hais tias neeg mus coob npaum li cas mus tos thiab na. Txawm tias ho tsis muaj neeg los tsuas muaj peb tsev neeg thiab nrog ab tam ntxhais thiab peb ob peb tug phooj ywg los yeej zoo siab kawg nkaus lawm thiab. Txawm muaj phooj ywg mus, cov haj yam mus los haj yam zoo siab nrog thiab. Txawm tsis muaj los haj yam zoo siab li na. Tsis muaj los yeej zoo siab. Rau pem cov nyob deb nyob ze hauv no, xyoo no ces tuaj peb mus tos na. Tsis tau so li puas yog? Dog thiab, neb hauj lwm ntau dog, tsis muaj caij li os. Kuv yog neb mas hnav kev ib leeg lub zam Hmoob thiaj li. Neb tus muam hnav ces kuj yog Hmoob qub qub los nrad, nws hnav kev ces kuj yog Hmoob qub thaum ub ne. Kuv yog, nws hnav ces kuj yog Hmoob dub, Hmoob ntau, kuj yog Hmoob qub thaum ub tiag. Neb mas yog kuv twb hais tas ne. Kuv twb hais tas tias kom peb hnav qhov cov Hmoob no kawg, tab sis mas ib yam yeej hais kiag tias ib co tsis khaub ib co tsis phob ib yam ces kav liam. Ib co vais lub xwb. Ces cov vais lub ntshai tus xeem tau niam nkauj ntsuab, yuav cas phob no. Vais lub ntshai, Paj Yeeb Ntsha, ces Paj Yeeb Ntsha tseem paub tias yus yog Hmoob tseem hnav Hmoob los ho peb ces tseem ntshai Paj Yeeb Ntsha thiab. Xais, koj tus muam ntawd yau koj los yog hlob koj ne Xais? Muam ntxawm thiab. Yau koj yom? Tus ntawd yog tus pais Meskas los Kab Zuag? Ua nws yog ntag, kuv xav tias tus pais Meskas tus nkauj ntxawm no. Ces lub tsawg hli puas thiab tsis lawv mam li mus Meskas teb? Lub 1 hli ntuj vas thib 14. Es neb puas npaj no nws mus tias? Wb twb tsis muaj peev mus li. Wb ces xav mus tshaj plaws li tab sis mas neb tsis mus ces wb mus lawm. Yog xab mav npe nrog lawv puas laiv mas? Twb muaj ib qho tias leej twg xav mus xias ces ua tiv tauj rau lawv ne. Yog mas. Hais nej tsam paub PK ntawd los? Lawv twb paub koj rau fev tias leej twg xav ua koom xias ces tiv tauj rau lawv khiav ntaub khiav ntawv. Twb muaj ib lub npaum li xav thiab ne tias 400. Yog mas kuv twb hnov. Ib leeg 400 los? Khiav ntawv xwb. Khiav ntawv 400. Koj yuav tsum muaj nyiaj yog 5000 dollar faj thab khas ua yaj ywg rau koj. 5000 ntawd ob leeg los yog ib leeg xwb? Ob leeg yog 10000 los? Ob leeg yog 10000. Ces yog koj tus thab khas nyiaj dollar li. 200 lab no. 180. 180. 180 lab ces 360 lab. Tab sis qhov ntawd yog qhov Ces koj ho koj siv xuaj tua koj mam li koj tus. Ces mus qiv tau nyiaj ces peb mam li mus ua ke. Wb cov pab kaj tias lawv xav mus dab ces mus qiv nyiaj rau hauv mas ntxhi kom mus laib mus tid los ces mam li rov qab los thom rau nej, nej tham thiab mas yus kawg ntawd li ho. Yog mus ces yeej qiv tiag. Nkaus li nkaus li muaj. Kuv tseem hais koj ntseeg tias kuv xav pais ha mus txog tid kuv xav pais saib cov dab laug lawm. Ib hlis nkaus. Ib hlis nkaus tuaj pais ncig. Ces koj mus tias koj mus ncig los yuav tsum mus saib lawv lub nas. Kuv niam nkawd mus tias nkawd tias mus txog tias hlob mas tuaj tos nkawd ces txog hnub twg lawv xeem lauj ces mus xeem. Lawv yuav tsum mus nyob pw mus xob mus ntej thiab na yom. Ces koj mus txog tias muaj kwv tij los koj mus ua zog mus ua zog yus mus zog yus hnub twg lawv yuav xeem ntawd mas los. Ntawd mas kuv pais saib dab laug tsis muaj caij mus. Ces mam li khoob khob. Nws koj ruaj mas yeej tsis khoom li. Ces lub sij hawm uas koj tus muam xeem tau thib ib ntawd los ces koj niam koj txiv nkawd yeej los tas no lawm. Los ces hnub vas thib 13 rov qab pais thiab. Ces los no ces koj tus muam nrog lawv thib nab los xwb puas yog? Cov thib nab ntawd yog Nplog li Nplog xwb as. Tam sim no peb tuaj txog ntawm Nab Nkas na, ces peb tab tom nres kiag pais rau nram tsam nyoob hoom loj na. Xyov li os, kuv ces npaum nkaus li kuv twb yog nkauj ntsuab li thiab, kuv siab yeej twm teb li thiab. Nag hmo kuv twb hais nej tias kom peb hnav Hmoob na, kuv twb tias npab ces koj tsis ua lus li, xyov yuav hnav los tsis hnav ne. Koj hais xwb koj twb tsis ua. Koj hais xwb twb tsis zoo. Es koj niam nkawd tsis hnav los? Cas tias xiam lauj. Lawv maj nuj lawv tsis hnav qab cov Hmoob, lawv nyob nej mus txoj kev mus rau tshav nyob hoom peb xeev Khuam ces zoo li no na. Koj tus muam nws twb tseem nco tias nws yog haiv neeg Hmoob no nws los nws twb xav maj hnav Hmoob los na. Hnav thwm txhua yam. Peb tab tom tuaj mus nyob luag txog ntawm tshav nyob hoom na, nrog peb mus. Es mus txog tod ntuj tshav nyob hoom li cas no los mam txog thaij rau nej saib thiab lawm, txawm yuav tsis tau caij nyob hoom los twb tuaj txog tshav nyob hoom. Hais tsis li ntawd xwb mas. Ces twb zoo siab kawg li os. Yus loj no tau caij ib zaug nyob hoom li, yus tuaj pom tshav nyob hoom thiab pom nyob hoom ces twb zoo siab os. Yog thawj thawj zaug mus tos ntxhais nkauj ntsuab no. Thawj thawj zaug mus tos, thawj thawj zaug peb mus tos ntxhais nkauj ntsuab, ntxhais nkauj ntsuab no yus thiaj li yug tau cov me tub me ntxhais zoo nkauj. Kab Zuag, kuv yog xaiv neb ces kuv yug me nyuam lawm. Me nyuam los mus xeem ntxhais nkauj ntsuab. Tsis pub. Neb loj loj siab neb, thiab neb yam nej cov xwb xeem ntawd na. Kab Zuag lawv tus niam ntxawm me aiv yam, ib yam li koj hnub koj saib nws twb yug lawv cov me nyuam loj siab yam ntawd ne yog, yog txiv, yog Kab Zuag, lawv txiv ib siab na, lawv yog lawv txiv. Tab tom yuav txog ntua ntawm tshav nyob hoom na. Peb yuav tsum tuaj peb thiaj pom lawv nyob hoom ya los yog. Tham los mus kiag wb cov hauj lwm ntawd. Kuv no tham kom lawv yog yog dab tsi ces wb mam li kiag wb cov ntawd. Wb tias wb mus yuav khoom no ces wb thiaj liam. Kuv ntsiag to no, txhob tham lus li os no. Kuv tsis paub tias tsheb mus tod tsheb nres nraum no. Tsheb yuav tsum nres nraum no xwb os, tus twg nraum neb caij tsheb mus hauv. Kuv tau mus tod ntag. Tas luaj kiag twb tsis tau pais hauv, txog tshav nyob hoom lauj. Tsis tau. Peb nres tsheb no. Koj niam koj txiv tsis tau tuaj txog kab zog. Laib thaum. Cov ntxhais xeem laib los wb mam nrog neb npaj thiab. Ntawd. Yuav lawv cov tshuaj xeem los tub loj siab. Tus yam hnub mas coj mus xeem nees nkaum qib tau yom. Peb tab tom tuaj txog kiag ntawm uas qhov chaw nres tsheb ntawm uas tshav nyob hoom hauv Phooj Xab Mas Xeev Khuam no na cov phooj ywg sawv daws na. Tsam no yog 2 moos tshuav 15, ces 2 moos ces tus muam Paj Yeeb Ntsha los nqis nyob hoom rau tom uas tshav nyob hoom tom no na. Ces peb tab tom tuaj txog hauv no tod na yom. Hnub no mas kuj zoo siab kawg nkaus li na, hais tias yog peb tug ntxhais Hmoob xeem Lauj sawv cev nyob rau peb teb chaws Nplog no los yog tshwj xeeb yog sawv cev nyob rau peb uas Xeev Khuam no na yom. Tsis tas li ntawd los kuj yog Xais thiab Kab Zuag nkawd tus muam thiab, ces zoo siab kawg nkaus li uas kuj tau tuaj nrog nkawd tos nkawd tus muam los yog peb tus ntxhais Nkauj Ntsuab nyob rau lub sij hawm no thiab. Es ib pliag zog no kom txog kiag lub caij 2 moos ntawd lawv los txog no ces kuv mam rov qab los ntsib peb dua na yom. Ib me pliag zog no peb nyob qhov no ib me pliag zog saum no na. Tsam no twb yog 2 moos lawm tab sis mas tus muam Paj Yeeb los tseem tsis tau txog no ces ob lub tsheb Honda pem no lub ua ntej yog Xais niam thiab Xais txiv los yog tus muam Paj Yeeb niam thiab txiv nrog rau cov niam tais dab laug, cov nkauj cov muam tag nrho sawv daws na. Ces peb tuaj ua ntej ces lawv lawv qab tuaj rau pem no. Tsis hais cov txheeb cov ze los yog cov nkauj cov muam tag nrho sawv daws, tus hlob tus yau nyob deb nyob ze, ces lawv tuaj sib sau rau ob lub tsheb ntawm no ces tuaj na. Nej sawv daws tuaj los? Nej tuaj luag tsis ncav tiag yog? Peb nyuam tuaj txog tib pliag zog no, coj peb mus saib pem no seb. Tuaj ntej os. Tej luag tsis ncav, nej tuaj lig no puas yog? Neb sawv daws tuaj los? Tuaj ces lawv kuj tsis pub nkag mus hauv ces peb nyob qhov ntawd tos ces nyaj uas tus muam los rau tom no ces peb mam li mus saib tom no xwb mas. Ua cas nej tsis hnav khaub ncaws Hmoob tag nrho no los? Puas yog mas ne? Ob tug, ob peb tug pem no twb hnav khaub ncaws Hmoob du lug ne. Nyob zoo, nej tseem hnav cov khaub ncaws Hmoob zoo nkauj tuaj tos Paj Yeeb thiab los? Hnav nej mas thiaj tsim nyog tuaj tos ntxhais Nkauj Ntsuab os. Cov hnav khaub ncaws Hmoob yog ob plaub rau leej ntawm no hnav khaub ncaws Hmoob tuaj. Yog los yog kuv tseem tsis nco qab txog qhov ntawd os. Nej tuaj uas tuaj nais nam li ntawd los? Yog viv ncaus thiab ntawm koom haum tsiab peb caug peb Xeev Khuam no yom. Zoo siab kawg nkaus na. Tus muam Vim yog tus coj ntawm uas lub koom los yog lub xi lab pab nyob rau uas koom haum tsiab peb caug Hmoob nyob rau peb Xeev Khuam no. Kuj zoo siab tus muam coj ib co viv ncaus no peb cov Hmoob zoo nkauj li no tuaj tos tus muam Paj Yeeb thiab na. Ces tam no yog uas tus muam Paj Yeeb niam ntawd na. Niam, hnub no koj puas zoo siab koj tus ntxhais yuav los txog vaj txog tsev na? Zoo siab kawg nkaus los? Nkawd Xais twb tsis hais kom peb sawv daws hnav khaub ncaws Hmoob tag nrho thiab. Twb pom uas koj tus ntxhais hnav khaub ncaws Hmoob los, pom neb hnav khaub ncaws Hmoob tuaj, nkawd tsis hais peb ces peb hnav khaub ncaws Nplog tuaj xwb. Cov phem lawv npaj tsis yeej lawm ces tsis tos no ces, tsis tos no ces peb kuj tos peb. Lawv npaj tsis laib ces lawv tsis tuaj no los? Ib yam hauv uas tsoom fwv khuej ntawd lawv npaj tsis laib ces lawv tsis tuaj ces kom uas peb tuaj tos raws li ntawm uas yus qhov phua xwb no yog. Kav liam mas, lub sij hawm no los lawv npaj kib las ntau ntau yam hauj lwm thiab ces lawv tuaj tsis laib los peb sawv daws tuaj xwb los yeej zoo siab kawg nkaus li mas. Ces kab tias 2 moos tawm li 2 moos 30 los txog yom? 2 moos cav tsam no 2 moos zij hlo me me tsam no na. Ces txiv neb txiv mus twg lawm? Peb ua coob coob leej ces peb tuaj mus sib sau rau ntawm uas ces kaum nram no na. Neb los pem toj no lawv tsis pub nyob ntawm neb os. Ib nyuag los pem toj no na. Ntawm no yog uas tus muam Paj Yeeb txiv na. Nas kuj nyiam Hmoob li koj mas thiaj li txiv. Txiv no puas zoo siab? Zoo siab, paj rov qab los txog vaj txog tsev puas zoo siab? Zoo siab, zoo siab yog. Peb tuaj tos tais tus me nyuam, yog peb sawv daws tus ntxhais niam nkauj ntsuab los vaj los tsev los xyuas vaj xyuas tsev thiab los xyuas niam xyuas txiv, ces yeej zoo siab kawg nkaus. Tseem muaj cov me tub me nyuam sawv daws coob leej coob. Yog mas muaj peb tag nrho sawv daws sib koom tuaj tos. Peb yig na. Hnub no nws yuam kev me ntsis rau qhov tias tsis tshua sib nkag siab thiab. Ces xav tias caub moos caub kaim nws tsis tuaj tos lawm ces peb lub nplawj peb qhov ngas tuaj tos tais niam nkauj ntsuab no. Yeej ceeb rau lawv ua ntej tib si los? Ceeb ua ntej ho lawv tias los kom caub moos caub kaim tso neeg tuaj tos tais yam txum kiag no tab sis mas lawv poj xam ces lawv tias, lawv khiav ib xam tsis yeej lawm no ces sib tso tseg qhov ntawd. Ces zoo li kuv thiaj hais rau peb tus coj tias lawv twb tsis muaj kev tos tais ces kav liam no ces thiaj li, peb thiaj li tso tseg li no los. Ces tag kis no tus ntxhais no hu los tias muaj ho, txawm tias caub moos caub kaim tsis tuaj tos los peb Peb tuaj li ntawd peb tseg neeg qhov phua li ntawd tuaj los yeej tau yam tab sis mas tas kuv xav mas ntshe lawv ceeb lig zog xwb txhob li mas tuaj ne nam hauv kheem thiab tuaj hauv moos tuaj mas nws thiaj li xum kiaj me ntsis yog. Ces tus ntxhais mam hu los ces yog no ces peb npaj tsis yeej lawm ces cov kwv cov tij los uas lawv yeej, peb twb tsis muaj tus phem tuaj tos txais no thiab ces tsis npaj li na ces tam no ces tiv tes tiv taw ces thiaj tias yog ces peb khoj phuam no tuaj tos lawm xwb. Kav liam tsuas li cas mas tsuas kuv xav tias wb niam txiv laus los wb yeej tias lawv txawm tsis muaj qhov tuaj tos los wb niam txiv laus wb tsev neeg ces wb yeej tuaj tos li no. Peb mas peb paub kiag li ntawd xwb ces yeej npaj tias muaj hauj lwm li cas los muab tso tseg sawv daws tuaj tsuas yog muaj ib zaug thiab ib tug nkaus xwb na ces sawv daws tau tuaj tos tab sis mas kawg uas nom tswv los npaj tsis tau los peb sawv daws tuaj los zoo siab. Ua li ntawd mas muaj cov neej cov tsav los cov me tub me nyuam cov tub cov ntxhais cov tub cov nyab los cov nej sawv daws tuaj koom na. Ces peb tus muaj no lawm peb cuab yim peb tos txais yam ces yog peb cuab yim. Yog mas. Our family. Yog mas. Tag nrho ces peb yog ib tsev neeg tag nrho ces peb mam li tuaj tos los yeej tau ib yam nkaus mas. Yog mas. Ces nws twb ua niam ua txiv twb los pem no ntes los? Los ntes los? Ces tus ntxhais nws ua hauj lwm ntawd tas zog xwb ces txog caij nws mam li los xwb. Ces hnov tias tag kis no yuav ua ib qho plig kev zoo siab rau tus ntxhais thiab neb ua niam ua txiv no puas yog? Ua rau ntawm tsev yom? Ua ntawm tsev ces hnub no peb tuaj tos tag kis peb tuaj koom plig rau ntawm tsev thiab yom? Ces zoo siab no rau tus ntxhais thiab caw cov phooj ywg sawv daws tuaj ces wb vam thiab thiaj caw cov no cov tswv na, tuaj koom, tuaj koom. Tus ntxhais no los nws kuj yog ua ib tug niam nkauj ntsuab tsis nws ua hauj lwm nab thi kas no thiab. Ces tsis ua ntxhais niam nkauj ntsuab lab lab thiab na, nws kuj ua hauj lwm nab thi kas no rau yus lub pheem lauj, rau lub teb chaws lauj, ces tab tom nws tsis mus lawv teb chaws, nws tsis mus coj peb hiab koom pab na tham koom Laus no na, coj mus pawm thaij rau xam koom tom lawv hav ub ces peb pab tej Laus no peb lub teb chaws tseem no, nws muaj hiab koom peb phe ni li cas li cas, cib tib txhom qau xwb xwb li cas, nws muaj pes tsawg xu phauj me nyob rau ntawm xu saj Laus loj ntawd. Li no thiab ces yeej caw cov mus cov kheem tuaj koom, thiab qhov tseeb tiag tiag tus tseem no tuaj koom laib li cas tus cas. Ces xav kom lawv cov nom cov tswv tuaj ho muaj ib lo lus tsom rau qhia rau tus me nyuam hais tias kev tsav coj kev hais lus rau peb neeg Nplog yom, mus dab tsi los yuav tsum ua kom nws tsis muaj qhov uas nim no luag toob tib tau yus, ua li Nplog hais kom nws tsis muaj khoob khaj poob poob khooj. Muaj qee yam rau yus kev cai Hmoob yus yeej paub paub tab sis muaj qee yam nws khwb rau uas Nplog no ces lawv yuav tsum tau muaj ib qho qhia kom nws muaj xab tib kom nws ho yam paub ntau thiab yom. Ces xav kom cov nom cov tswv lawv yog cov mus cov kheem uas lawv tej lawv tuaj muaj lo lus qhia hais tias kom kev tsav coj nws tus kheej li cas, kev hais lus ua dab tsi los kom nws ua kom nab neb, txhob muaj khoob khaj poob poob khooj rau yus lub kheem lub moos los rau lub teb chaws. Dab tsi ntawd xav kom lawv cov nom cov tswv muaj lo lus nyiaj lus kub coj los puab qhia tus me nyuam thiab kom tus me nyuam tuav tau ແນວທາງຂອງພັກ rau zoo thiab yom, ແນວທາງການສ້າງປະເທດທີ່ນີ້ເນາະ. Ces nws yog niam ntxhais niam nkauj ntsuab los nws yuav tau ua hauj lwmการเมือง thiab. Ces yuav tsum paub txog ແນວທາງຂອງພັກ lauj, paub txog ແນວທາງການສ້າງປະເທດ lauj, ces cov nom cov tswv ho tau qhia li no rau nws thiab. Yog kawg, qhov no yog nab thib ho tseem ceeb kawg nkaus li thiab. Yog, ces nyob rau uas lub ib hlis ntuj uas Paj yuav mus no ces neb ua niam ua txiv nrog Paj mus thiab. Hnub vas thib 24 lub 12 hlis na. 24 12 hlis tab tom peb noj kiag 30 xij xyoo ob ces mus li lawm yog? Noj 30 vas thib 22. Yog. 24 ces twb tas lawm. Ces hnub vas thib 15 lub 1 hlis 2023 yog hnub lawv sib tw niam nkauj ntsuab. Peb sawv daws mas yeej xav mus kawg nkaus li tab sis mas ntshe mus tsis tau li thiab los yom, peb mam li saib nyob rau hauv Facebook los yog hauv TV tej ntawd xwb los yom. Zoo siab kawg nkaus li, yeej muaj kawg. Yog, thiab uas cov xov tooj cua cov TV Hmoob no yeej tsum tuaj nyob rau hauv ib yam nkaus thiab, nws yeej tsum tuaj. Ces zoo siab, zoo siab peb nyob no tos ib pliag zoj nyaj Paj los txog lawm yom txiv yom. Ces kuv twb mus thov lawv hauv lawv no lawv tsis tso cai na. Yog mas puas tais wb mus nug lawv tias peb thov mus tod lawv tias lawv tsis pub peb mus no na. Peb nyob no tos ces lawv laib ntuj ko taw los, ces peb nyob no tos. Ces kuv xav tias hnub no yog cov uas cov kheem cov mus lawv tuaj mas kuv xav tias yuav tsum mus laib tod xwb xwb. Ces lawv tsis tuaj ne yuav nkaus li peb nyob tom no xwb no ces nkaus tsis tshua zoo puas tsawg thiab tiag yom, tiag tiag mas peb mus kom txog kiag puag tod. Lawv kuj mus mus thiab lawv cov kuj mus tau thiab ces yog cov lawv sib paub ho yog peb ces paub peb ces lawv tsis tso cai peb mus xwb. Lawv tsis tau paub txog pab lab pab vaj khoom nas ngam. Yog, kuv muab mloog no ces zoo nkaus li ces lawv thiaj li saib peb kuj tsis tshua yog nug kiag lawv thiab. Raws li uas koj piav txog ntawm qhov no ces kuv yeej nkag siab tias zoo nkaus li lawv tsis tshua saib zoo nkaus li kom muaj npau npaj kom tsim nyog thiab no, tab sis li cas los kav liam yus twb tau lub npe qhov ntawd thiab yus ua kom ua raws li yus lub peev xwm seb mus tom ntej kom ua tau li lub siab xav ces kav liam. Ntawm lawv ces zoo li cas los puas chawj yam txiv yam. Ua li ntawd. Yog kawg. Wb yuav muab lub ob tes paj ntawm no rau Kab Zuag Pob thiab Meb nkawd muaj rau niam nkauj ntsuab ntawd na yom, rau qhov tias wb yeej xav yog ob tug muaj kiag no Paj yeej ntshai sis mas muaj ib tug niam nkauj ntsuab Nplog nws los nrog thiab no ces wb muaj ces Paj yeej ntshai ib leeg haib xwb no ces zoo nkaus tsis haib kiag rau nws thiab no ces wb muab rau Pob thiab Meb nkawd muab rau nkawd ces thiaj li zoo nkauj thiab na. Rau qhov nkawd yuav nkawd ob tsev tuaj nig los tas laus ces tsis zoo nkauj. Haib ces wb muab ob tsev haib no rau nkawd. Ces wb muab ob tsev zoo nkauj rau Pob thiab Meb nkawd muab rau nkawd. Yog neb tsis tu siab as? Tsis tu. Ces tus Nkauj Ntsuab 2021 nrog Paj los thiab yog? Yog, ces peb muab mas tsis npaum li uas Paj niam thiab Paj txiv nkawd muab. Ces muab ua nkawd tug, muab rau nkawd tug, nkawd muab los yeej tau ib yam nkaus mas. Ces thaum muab tag tsaus ntuj mus ces koj mam piav piav rau Paj tias re no ces yog wb muab, re no ces yog neb muab rau nkawd. Muab rau niam thiab txiv nkawd mam li. Ces uas niam thiab txiv nkawd kuj npaj tsis tau uas ces Paj zoo zoo nkauj tuaj thiab no ces Sis Nab niam thiab Kab Zuag nkawd npaj tau ob re zoo nkauj no ces tus muam Paj Yeeb thiab nrog rau tus Nkauj Ntsuab Nplog tsaib no 2021 nkawd ob leeg no ces yog li ntawd Sis Nab niam thiab Kab Zuag nkawd thiaj li muab nkawd ob re paj rau niam thiab txiv nkawd. Es mam li muab rau ob tug ntxhais nkauj ntsuab na yom. Yog mas. Neb tsis hais tias zoo ntawd neb txhob yuav thim, wb mas yuav kiag ntawm qhov wb hu rau neb. Ua li ntawd mas leej twg muab los ib yam, tab sis nws thiab txij nkawd muab no ces zoo nkaus li ib nyuag zoo saib dua. Muab rau nkawd muab, twb yog wb yuav ces yeej zoo kawg li lawm. Tos txiv los na no tso na. Yus cas muab rau tsis thaum los kiag yus cas qab txeeb kiag mus thiab ntag. Tej lawv tuaj los hauj lwm tej ntawd xwb. Tsam no ces tus muam Paj Yeeb caij nyab hoom los txog kiag tom no lawm na. Cov tom no, peb mus saib cov tom no tuaj qhov twg tuaj. Nej tuaj qhov twg tuaj los? Cov phooj ywg uas tub ntxhais kawm ntawv tej ntawd puas yog? Nej puas zoo siab? Zoo siab thiab, rau rau siab kawm ntawv yam Paj Yeeb xa hnub thiaj tau nkauj ntsuab na. Zoo siab nej sawv daws tuaj na, zoo siab na, zoo siab, zoo siab. Wb yog uas Paj Yeeb xa tus tij laug thiab tus nyab ob tug phooj ywg, peb tuaj ua ke no tag nrho. Nyab hoom tab tom los txog tom no lawm na, muab koj lub live xwb, los koj tso tim tau los. Zoo siab kawg nkaus li, mus nkaus li los teb chaws Amelikas los li na. Lwm hnub mus teb chaws Amelikas yog tshooj ab thib ib thiab mas ntshe haj yam yuav zoo siab thiab haj yam muaj siab heev li na. Kuj muaj cov phooj ywg sawv daws lawv kuj tuaj nrog peb nyob qhov ntawm no thiab. Lawv tab tom coj peb lub tsheb ntawm no mus thauj khoom na tam sim no. Lawv tsis pub peb nkag mus tod ces peb nyob puag tom no ntsia xwb, ib pliag tus muam Paj Yeeb tawm los peb thiaj yuav pom na cov phooj ywg sawv daws na. Lub no lub ya mus los lub los na? Lub no lub ya mus xwb los? Ua cas yog mas. Lub no yog lub mus tom khoom lawm pob. Ib tus neb kam nplees ces ob pais lawm, tus neb tus mas lawm. Nyuag tus neb na. Tus neb mas lawm ces ob pais. Kam nplees mas tiag. Kam nplees mas lawm npam. Yog mas. You wanna get in? Are you sure? Oh my gosh, okay. Lub no lub tawm xwb, tsis yog lub los los? Es nws twb tias lub tab tom los ne, lub ntawd na. Cov no yog cov phooj cov ywg zoo nkaus li Hmoob Mes Kas xwb na, Hmoob Mes Kas na, cov phooj cov ywg lawv kuj tuaj txog ntawm no tuaj tos uas tus muam Paj Yeeb thiab na yom. Zoo siab kawg nkaus li. qhov nyiaj tim laj thaj pas Amelikas tuaj pab nej khaws cov nim no uas mim nyob teb chaws no kom tag kom sawv daws nyob zoo. Peb yog cov ntawd, peb yog cov uas qhov nyiaj tom thaj pas. Yog, yog. Tsis yog kuv twb xav ntsib nws tiam sis tsis muaj neeg paub nws na ces peb tsis tau sij hawm ntsib nws ces twb yog peb muaj hmoo los ntsib nws hnub no xwb. Ces tos ib pliag zoj no ces nyaj uas nws los txog ces tau ntsib mas. Ntshe nws tuaj muab sij hawm teb rov qab. Muab ntau, kuv twb tsaus ntuj 9 moos 10 moos nws mam los txog tsev os, ces los txog nws sab sab. Tsis ua cas, tsis ua cas li os. Peb xav hais zoo siab rau nej. Nyob deb deb los peb nrog neb zoo siab tas zog. Tag nrho cov ntxhais Hmoob thiab peb sawv daws nyob teb chaws Amelikas mas zoo siab tshaj plaws rau nej. Hais tias wb yog tus muaj hmoo, wb yog tus yug tau ces no nej sawv daws yog tus txhawb tas. Peb sawv daws txhawb tag nrho, peb mas muaj cia siab thiab muaj siab rau nws tag nrho. Neb mus tid ces neb mus hais tag nrho lawv kom pab txhawb nqa kom ntau ntau es kom muaj txoj hmoo nws tau. Pab nws yeej thiab xav kom nws yeej rau teb chaws Nplog thiab tag nrho cov Hmoob. Sorry, kuv Hmoob Amelikas ces tsis txawj hais lus Amelikas, tsis txawj hais lus Hmoob. Los deb deb los pab tsis tau neb tiam sis nrog neb zoo siab na. Nrog neb zoo siab na. Thaib duab rau uas tus tij laug. Yog tus kwv los? Tus kwv los. Tus pab rau ib puas na rau uas. Kuv hu Li Pov no, kuv yog xeem Tsab. Li Pov Tsab yog. Kuv los tim Amelikas los. Koj nyob lub lav tsi los? Zoo siab tshaj plaws li na. Koj los lub lav dab tsi los? Kuv los lub lav Oregon los. Oregon los yog. Zoo siab koj tseem muab dej siab pab rau uas niam thiab txiv los yog tus muam Paj Yeeb thiab. Nej los puas tsawg leej los tag nrho cov no los? Los muaj li yim leej cuaj leeg thiab. Yim leej cuaj leeg los? Peb yog cov nyob tim ub uas txhawb lub oo kas uas nim no kom nyob rau tom xab pha, nim no Pub Thev Laj Xab Dos xab pha Xeem xab pha Taj kom lawv pab thwm los mus rau nej khaws cov nim no uas mim uas tseem nyob rau teb chaws no. Cov luj tes yam Hmoob hais ntawd yog. Teb chaws no es kom nim no peb cov niam txiv pej xeem huab hwm sawv daws tau muaj kev noj qab nyob zoo no na. Zoo siab kawg nkaus li, zoo siab kawg nkaus li. Zoo siab kawg li. Peb yuav rov qab mus nram Vias. Nej yuav nce nyob hoom mus nram Vias ntawd puas yog? Peb ho los ntsib nej ib pliag li no es zoo siab kawg na. Zoo siab kawg, mus yog tsis tau mus no ces txog peb caug rov qab los saib peb pem no na. Yog nej txhob maj no ces tag kis ua plig rau tus ntxhais Nkauj Ntsuab no ces tuaj koom lawv mas. Nim no tiag tiag ces peb nyob hoom twb ya thaum nim no ib pliag no thiab ces. Lub puas tas lawm puas yog? Yog kuv twb nug Nplog Nplog tias yog. Puas tas mas peb twb yuav luag yuam kev tiag tiag yog. Es nws twb tawm los los tsis tau na. Tuaj, tuaj uas sib pab txhawb dej siab rau lawv. Tab tom los pab ntawd, ib pliag lawv los ploj ntawd ces neb mus pem toj no lawv twb tshaj pem no. Tom los pab ntawm no. Tab tom los ntawm no los na. Ib pliag los ploj ntawm qhov rooj ntawm no tawm sab pem ces peb mam li mus sab pem na. Lawv twb mus tau tod lawv ho tsis pub peb mus tod yom, cov tod ces nyob hoom xwb. Zoo siab na, zoo siab koj los lawm na. Peb mus sab pem no. Tab tom yuav los tshwm rau tod los no na. Zos peb thiaj li pom na. Peb tuaj tos tau muaj ib xuab moos nkaus no los peb tuaj txog 2 moos txog 15 no. Tam no twb yog 3 moos txog 2 moos 30 ntawd na. Tsis pom peb yuav tuaj tos nkawd xwb tsis pom. Kuv zoo peb tos nco twb nyob tom peb qab na. Peb xauj tod tas zog xwb. Thiab lawv muab thaij duab tod tias luab yom. Yog mas. Lub no tawm mas peb ua thiam ntev cov neeg thiaj coob coob mas thiaj li. Cov no mas tos kawg nkaus li, tos li cas los yuav tawm los tsis txaj li na. Los kiag na, los kiag na, los kiag na, los kiag no na. Nti tag li as, lawv nti txoj kev tas li tsis pom li as. Peb coob coob tas zog li ces tsis pom zoo tsis pom peb lam saib cov phooj ywg sawv daws yam niag ho, peb niag ho tuaj tsis tau los peb pom li cas los peb saib li no, peb coob ces lwm lub qhov rooj los kuj ua tib tib kawg nkaus li thiab na. Ces pom li cas los peb lam saib li ntawd na. Paj Yeeb zoo siab, zoo siab koj los. Tus pem toj no yog tus ntxhais Nkauj Ntsuab 2021 na. My name is Renee. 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 Peb tuaj lub organization, so this is your partner. Paj Yeeb tab tom nrog cov viv ncaus uas teb chaws Amelikas los ua hauj lwm nyob rau teb chaws Nplog no sib tham na yom. Ua tas peb tuaj nkaus neeg tsis coob, tab sis tsam no neeg coob coob kawg nkaus li na. Kav liam, kav liam. Arizona, all over. So if you and your team need anything, just let us know. We're super happy. We're so, so happy and proud of your parents, proud of you for Tus ntxhais Nkauj Ntsuab 2021, tsev no los yog zoo nkauj tiag tiag li thiab na. Tsoom siab dua tus muam Paj Yeeb na yom. Zoo nkauj kawg nkaus na. Peb neeg Nplog mas tam sim no mas zoo nkauj thiab muaj peev xwm ib yam li txawv teb chaws li na tam sim no. Oh, really? We got you. We got you. Yeah, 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 yeah. Yes, and there's a lot of so she used to That was awesome. Okay. Caleb, Caleb. Peb tab tom thaij duab nrog Paj Yeeb niam thiab txiv na. Doesn't matter. No, the whole legacy is like, she also needs help. She's trying to connect. Peb cov me tub me nyuam ntxhais Hmoob nyob zom peb yuav tau sib koom mus kom muaj peev xwm tau ua txiv teb tau muaj peev xwm thiab tau zoo nkauj li tus Paj Yeeb no. Peb lub neej thiaj li caum cuag luag, peb tus me tub me nyuam thiaj li muaj lub koob npe nrog luag na yom. Legacy team, get a phone out, please. Here, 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 sorry. Hold on. Caleb, take my phone. We need it on our, Okay, Caleb. One, two, three. Some of you guys in the back need to tippy toe though. Okay. One. Mini heart ne. Okay. Tsam no peb sawv daws txhua leej txhua tus twb tau ua yees duab rau tus muam Paj Yeeb Ntsha xeem Lauj tag lawm ces lawv los thaij ib daim duab loj loj ua ke li no xwb ces tus muam Paj Yeeb yuav nkag lub van, yuav caij lub van yuav mus rau pem chaw so thiab mus pem Paj Yeeb niam thiab txiv lawm na yom, puag pem zos Phoos Xab Vaj na. เขาขอเวลาให้ 5 นาทีเนาะ 5 นาทีเด้อ บอส บอสที่ใส่อัมพาตให้ได้คนได้เป็นหาพ่อแม่ Tseem thaij duab tsis tau tiav li thiab na. Ntev tas li. Kuv mus pem uas chaw so ntej vaj puas yog? Paj Yeeb lawv maj tiag tiag li no tab sis mas tas li no los lawv tseem thaij duab tsis txawj tiav li thiab. Lawv yuav nce lub van los yog lub luv tub ntawm no mus, kuj hnov tias lawv yuav mus ua si rau uas puag tom tiaj rhawv zeb na yom. Yuav mus tom tiaj rhawv zeb tsis sure na. Ces yog lawv mus tod no ces peb yuav caum lawv mus tom tiaj rhawv zeb tod. Tsis pais muaj nais toj ua aib. ສະບາຍດີອ້າຍ ຕອນນີ້ເຮົາຢາກໄປອັນທົ່ງໄຫຫີນ. Thoob Hais Yin no. ຂອບໃຈເດີ Ces yog li ntawd peb yuav caum lawv mus tom tiaj rhawv zeb na yom. Ces lub sij hawm no kuv Koob Tsheej Muas coj peb ua sawv daws tuaj tos tus muam Paj Yeeb Ntsha twb tau los ces lawv tab tom caij lub van no yuav mus rau tom tiaj rhawv zeb no. Peb yuav lawv qab mus rau tod peb mam li mus sib ntsib tod na yom. Ua tsaug nej los koom peb lub sij hawm no. Peb sib ntsib tod na.